Soo, welkom en dän Harn sien Hus. Hia es Fräd to sennen. Ons woat et nich en Elend hia aunkomen, wiels onse Fräd es em Harn, onse Krauft kjemt vom Harn. Soo, wan wie, soo aus Gott sien Wuat sajcht, brow ver dän Troon komen toom am aunbäden, oba nich met ons selfst, met dän Nomen Jesus komen wie. Dee haft ons loosjekoft, een eewjet Läwen jejäft. Doawäajen hab wie Uasoak emma wada met Freid un met een dankboaret Hoat am auntobäden un to lowen. Woa wie em Jeist un Woarheit aunbäden. Halleluja. Dankscheen, Jesus Christus. Dankscheen, daut wie kjennen die aunbäden un die lowen un danken un sajen, de Kaumf es jewonnen. Ekj dank die, daut nuscht kaun stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Ekj dank die fa jieda Gow, waut du jejäft hast, wan wie toop stonen aus Kjoakj, nuscht woat stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Dankscheen, Jesus Christus. Dankscheen, Heilja Jeist, daut du best hia, toom ons lieren un leiden un denkjen halpen un aules, waut wie brucken, toom Gott noda kjanen to lieren. Daut ons Ziel best du, Jesus, un du best de Grunt, en Jesus Christus sien Nomen, woa wie noda un deepa seenen, woo goot du best un fa de Plons, waut du fa jiedrem eenen hast, daut jieda eena woat kjennen daut utläwen, fa waut du en jiedrem eenen utjewält un beroopen hast un jeschekjt hast. Dankscheen fa ons de Uagen opmoaken, deepa jeistlich seenen to kjennen, aules, waut wie doonen, daut woat sennen die to Iea, Gott. Jieda Wuat, waut jeprädicht woat, waut doa jerät woat, daut woat sennen toom dien Nomen opphäwen, toom die ieren un toom die lowen un danken un toom die noda kjanen lieren. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus Christus, daut wie kjennen enstonen, daut wie kjennen enstonen fa dee, waut doa veloaren sent, dee, waut doa one Hopninj sent, dee, waut doa nich weeten, wua han. Daut dee woaren kjennen de läwendje Hopninj jebrocht woaren, daut dee woaren kjennen met dien Nomen bekaunt woaren, daut dee woaren kjennen jerat un jeheelt un frie woaren. Dankscheen, Jesus Christus. Soo, nu woa wie bäden fa de junge Generation, daut dee woaren kjennen äare Uagen aun Jesus han, daut dee woaren kjennen dän Plon utläwen, waut Gott fa dee haft, daut dee daut Oafgoot kjrieen woaren, waut Gott fa dee haft. Halleluja. Dankscheen fa jieda junga Mensch, waut hia es. Dankscheen fa jieda eena, waut doa rom es en dise Omjäajent. Un ekj bäd, daut jieda eena, jieda een Junga, de junge Generation, dee woaren een Velangen han, daut to doonen, waut du an beroopen hast. Du hast an beroopen, en dise Welt een Unjascheet to moaken, wua de Menschen woaren seenen, daut du hia soo best en dise Welt un daut de Menschen Hopninj woaren seenen. Dankscheen fa waut du en de junge Generation, daut de Energie, waut dee han, dee woaren dee utläwen fa Jesus. Em Nomen von Jesus. Dankscheen fa de Schoolen hia rom. Ekj bäd, daut de Schoolen, wua de Kjinja bie lieren doonen, dee woaren lieren, woo see kjennen mea soo sennen aus du best, doa woat Leew sennen. Un aules, waut jedonen woat, daut woat en Leew jedonen woaren. Un ekj bäd, daut doa woaren mea junge Menschen von de Gauss raufkomen, dee woaren un daut Velangen han, en dien Rikj to schaufen, en Jesus sien Nomen. Halleluja. Dankscheen fa waut du jedonen hast. Amen. Halleluja. Jesus, wie danken die, daut en jieda Famielje, en jieda Ehe, en jieda Business woat trajchtjestalt woaren en dien Nomen, Jesus Christus. Daut opp jieda Städ woat dien Nomen aunjebät woaren un huachjehowen woaren. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut wie kjennen enstonen hia fa dise Nomes, waut hia oppjeschräwen sent. Kjinja, well jie dee hia opphäwen? Un dan woa wie bäden, enstonen, daut dee woaren daut kjrieen, waut dee fälen deit. Heilunk, kjarpalich, seelisch, Radunk, waut emma dee fälen deit. Soo, Irma woat bäden doafäa. Himmlischa Voda, ekj dank die, daut du best een gooda Voda. Un du leefst ons soo sea, daut du hast, waut die daut wieetvollste wia, daut jeefst du, daut du kaust Jemeenschoft han met ons. Un ekj jleew, hia sent doa Menschen oppjeschräwen, veleicht sent hia bennen äwen Menschen ooda online, waut sikj soo feelen, daut de Voda es soo wiet auf. Un daut Gott es wiet auf, oba daut es goode Norecht, because Gott sajcht, hee es no ons jekomen. Wie brucken nich bat em Himmel sennen to rieekjen, oba hee es no ons jekomen. Un hee sajcht daut, daut hee es nich doof jeworden, daut hee ons nich hieren kaun. Un sien Oarm es nich kort jeworden, daut hee ons nich halpen kaun. Un ekj dank die doafäa, Voda, wäajen du sajchst, daut du kaust nich läajen. Menschen kjennen läajen, oba Voda, du deist nich läajen. Un ekj wudd bloos jieda eenen Moot moaken. Finj ut, aus daut nich soo es, wan de Voda sajcht, daut hee dicht bie es. Un Jesus, ekj dank die, daut du hast dän vollen Pries betolt fa jieda een von ons. Un wie kjennen met Broowheit ver dän Troon komen. Un wan wie han Jesus aunjenomen, de Voda, wan wie no dän Voda komen, dan sitt dee Jesus. Because Jesus es onse Jerajchtichkjeit. Un Voda, ekj dank die uk, wäajen du sajchst, daut de latste Doag, du woascht dien Jeist utjeeten. Äwa junk un äwa oolt. Un ekj jleew, daut dise Persoonen, waut hia oppjeschräwen sent, dee sent doamank, un ekj dank die doafäa. Un ekj bäd bloos, daut dise Persoonen, dee woaren aunfangen to bejäajnen opp eene gaunz besondre Wajch. Daut dee woaren de Leew von dän Voda to hoolen kjrieen. Opp eene Wajch, waut dee daut bloos nich weeten, daut dee han die jetroffen. Jesus, ekj dank die fa waut du deist un daut du soo goot best. Un daut du eene Leew hast, waut wie nich kjennen bejriepen. Un ekj bäd uk fa Fräd. Doa sent een Deel Menschen, waut, ekj jleew, dee haben een deepen Velangen no Fräd, oba dee weeten nich, wua dän to kjrieen. Un Jesus, du sajchst, daut du jefst Fräd, waut de Welt nich vestonen kaun. Un wan wie disen Fräd eemol haben to hoolen jekjräajen, daut es waut gaunz Besondret. Un ekj spräakj bloos, daut dise Persoon woaren dien Fräd kjanen lieren un daut äare Läwes woaren veendat woaren, daut Menschen rom dee woaren wundren, waut es die jeworden? Un daut dee woaren bloos sajen: "Ekj hab Jesus bejäajent." Jesus, ekj dank die. Dankscheen fa woo goot du best. Amen. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Soo, wie woaren noch dit Leet aunbäden. Wie spräakjen dän Nomen Jesus, waut äwa aule Nomes es. Amen. Just wanna speak the name of Jesus. best soo kraftvoll, daut wie dän spräakjen kjennen. Good morning. Wäa es moodich, daut hee hia es? Sto mol opp un saj jie Noba: Ekj sie dankboa, daut ekj vondoag hia sie. Dit es een gooda Dach, dit es de Dach, waut de Herr jemoakt haft, un wie woaren ons freien un wie woaren froo sennen aun dän. Amen. Soo, ekj jleew, daut es waut wie de Kjinja no de Kjinjakjoakj kjennen. Un dee kjennen dan gonen, doa nich ran, waut gaunz fein utrieekjen. Soo, un fa waut sent wie jekomen? Ekj jleew, wie sent emma wada, saj wie, wie komen un wie wellen mea hieren, waut Gott vondoag fa ons haft, nich soo? Ekj denkj, sent hia vondoag un ekj weet, daut Gott haft waut Nieet. Gott well ons vondoag wada waut sajen, waut wie woaren veleicht aul ea jehieet haben, oba wie woaren sajen: Wow, dit es fa vondoag. Wie sent nich doa, wua wie soo denkjen: Ah, daut hab ekj aul jehieet, dan fält mie daut nu nich. Even wan wie daut aul jehieet haben, dan saj wie noch wada: Dit es fa vondoag. Dit kaun ekj en mien Läwen brucken. Soo, ekj räd dise Wäakj met eene Persoon un dee sajcht: Woo wudd et sennen, wan Adam mol nich jesindicht haud? Okay, nu, wie weeten nich krakjt, waut daut dan wudd sennen, oba een Dinkj weet wie, daut dan wudd de Kaumf veleicht nich doa soo sennen, wiels de Kaumf wudd sennen, wäajens Adam un Eva hauden uk daut selwje. Gott haud uk jesajcht: Jie sellen dit nich doonen. Un doa hauden see eene Entscheidunk to moaken. Oba Jesus es jekomen, om daut wie vondoag wada kjennen en deeselwje Städ sennen, wua Adam un Eva wieren. Wie kjennen met dän Voda Jemeenschoft haben. Un Jesus haft ons dän Schlätel jejäft, woo wie kjennen dän Enemy defeaten. Dee haft dän jewonnen. Wie sent nu nich mea, wie kjennen nich Adam blamen un sajen: Du best en Sind jefollen un nu kjenn wie bloos no dän pointing. Wie haben vondoag daut selwje. Wie sent, de Däa es opjegonen. De Sind es vondoag nich de Trubbel. Daut es, wan wie daut nich jleewen, wan wie daut nich aunnämen fa ons. Daut es de Trubbel. Dan kjenn wie nich nom Voda komen. Wan wie jleewen derch ons selfst, dan kjenn wie nich. Oba wäajens de Sind, met de Sind haft Jesus jedealt. Jesus storf aum Kjriez, soo daut wie vondoag wada kjennen jlikj met dän Voda Jemeenschoft haben. Amen. That is good news. Daut es sea, sea goode Norecht fa mie. Un ekj jleew fa ons aula. Oba wie haben väaje Wäakj haud wie een Sindach von Deliverance un wie haben frie worden. Un daut es sea, sea wichtich. Oba weet wie daut, daut wie sent nich jemoakt, toom daut wie sellen emma ne Deliverance luren? Aus Gott de Welt moaken deed, dee sajcht en de 1. Mose 1,28, dan sajcht hee: Ha dominion, wie sellen harschen opp dise Ieed. De Ieed saul ons unjadon sennen. Oba om daut de Ieed ons unjadon es, bruck wie, daut wie ons Mul brucken. Wie motten to de Ieed räden, daut dee ons kaun unjadon sennen. De Ieed, daut es nich soo, aus ekj hab väl mol jedocht, Gott sajcht, Gott woat je dan, wan Gott daut well, dan woat je daut aul. Wan Gott well, dan woa ekj aul een Deel haben. Wan Gott well, dan woat daut aula doa sennen. Gott well, Gott haft sien Zeichnis aul jesajcht, hee haft aul jesajcht, waut hee well. Hee well von ons, daut wie daut sellen goot haben. Gott deit nu nich bloos aules krakjt, waut hee well. Hee haft ons jesajcht, woo wie daut sellen. Un to dit well wie vondoag een kjlien bät en Ester kjikjen. Ekj, väajen Friedach, latsten Friedach, aus wie worshiping deeden, dan fruach ekj dän Herrn, ekj bäd bloos, ekj säd: Waut es daut, waut es goot, waut fält ons aus Kjoakj, wan ekj Sindach well Offering brinjen? Ekj weet, daut wie räden von de Bibelvarschen, wie kjennen hastich dee äwagonen, dan haben wie daut foadich. Oba ekj säd: Waut es doa noch too? Waut sell wie weeten? Un dan brocht hee mie, kjeem ekj no Ester. Un ekj woa de Jeschicht von Ester hia nich gaunz läsen. Ekj woa een kjlien bät von dee vetalen. Oba doa wieren Haman un doa wieren uk Juden. Un Haman haud een Plon, de Juden aula opptoriemen. Un dee kjeem soo wiet, daut hee no dän Kjennich kjeem, dee kjrieech dän Stampel vom Kjennich, daut hee daut Rajcht haud, de Juden aula opptoriemen. Un dee haud dän Kjennich werkjlich hinja Licht jefieet. Un nu wia et soo wiet, nu kjeem Mordechai un Ester, dee wia krakjt dan en dee Tiet, dee wia dicht biem Kjennich, daut wia de Kjennijin. Un dee wort daut en, waut doa fa een Plon wia. Un de Ester kunn nich jrod soo bloos ver dän Kjennich komen. Dee wudd motten Jnod haben ver dän Kjennich, toom daut see doa kunn nokomen. Ekj woa vondoag sennen een bät sachta, veleicht kjemt et dan bäta no. Latst haud ekj een bät sea bosich. Oba jo, jie woaren aula fein metkomen. Dee kunn nich bloos jrod soo doa aunkomen. Soo, oba Esta sajcht, ekj woa gonen, daut lot et, daut mien Läwen woat kosten. Un soo jeit een Kjennich un sajcht daut, waut Haman fa een Plon haft, daut hee haft een Plon, dee aule Juden doot to moaken un met dee opptoriemen. Un Haman, de Kjennich, dee es fuaz disappointed, ea doll, daut hee soo waut haft. Un dee denkjt, dee weet dan uk, waut hee woat doonen met Haman, dee woat dan oppjehongen un doa oppjeriemt. Oba doa wia dan noch nich aules, wia noch nich aules derch. Even wan de beese Fient nu wia kraftloos jemoakt, wie kjennen soo sajen, Haman wia de beese Fient, dee wia jäajen de Juden, dee wull dee doot han. Daut es waut de Fient vondoag met ons well. Dee well ons doot han, dee sajcht en Johanes 10:10, sajcht daut, dee es jekomen toom stälen, toom to kaputt moaken un toom doot moaken. Daut es krakjt waut dän Plon wia von Haman jäajen de Juden. Met Haman wia nu jedealt worden. De Kjennich haud Haman nu doot jemoakt. Oba doa wia een Jesaz, waut doa wia jeschräwen, waut dee haud, werkjlich, dee haud nu daut Rajcht, de Juden omtobrinjen. De Kjennich haud daut jestampelt. Nu kjemt daut soo wiet, daut dee Mordecai, dee un Esta, see komen dan hia no dän Kjennich un sajen, woo kjennen see daut nu met dit waut doonen? Soo, waut deit de Kjennich? Dee sajcht, dan woa wie een freschet Jesaz moaken. Nu schriewen dee een freschet Jesaz un daut deit de Kjennich wada stampeln. Daut es daut Jesaz, daut see de Autoritäet han, toom jäajen dän Plon von Haman to gonen. Wan dise doa nu nuscht met deeden, jan Jesaz, daut wia uk jestampelt, dee kunnen noch emma doa aun dee naunkomen. Un daut sent, wie sent vondoag en deeselwje Städ. Daut Jesaz von Sind, daut brinjt dän Doot. Wan wie en Sind läwen, wan wie en ons Fleesch läwen, daut brinjt ons dän Doot. Oba Jesus haft ons eene niee naturaleza jejäft, eene niee Natua jejäft, daut wie nich mea derwen en daut sennen, wua wie nich kjennen kjamfen. En Johanes, nich en Johanes, Lukas 10:19 sajcht, hee haft ons de Krauft jejäft, toom opp Serpents un Skorpions rom to kloajen, daut dee motten unja onse Feet sennen. Em Himmel, doa sent aul nich Skorpions un wua wie noch motten doa bowen romkloajen. Soo, de Autoritäet, dee bruck wie hia. Soo, om daut de Autoritäet kaun schaufen, mott wie dit Wuat kjanen lieren. Wie motten weeten, waut daut sajcht, waut jehieet to ons, waut es Gott sien Wellen, daut utspräakjen. Ekj hab emma wada jeläst en Reema 10, Reema 10, Varsch 17, daut sajcht, derch daut wie daut Wuat hieren, daut jeft ons Gloowen. Daut sajcht nich, wan wie daut Wuat jehieet han, dan ha wie Gloowen. Wan wie daut Wuat hieren. Soo daut meent, wie motten daut wada un wada un wada un wada hieren. Doawäajen woat ons daut nich en Oolent hia toop to komen, wäajens wie sajen, wie wellen wada daut Wuat hieren, daut brinjt ons wada Gloowen. Krakjt nu, aus wie daut aul ea jehieet han, wie derwen nich met de Enstalunk sennen, oh, dit wist ekj aul, dit hab ekj aul jehieet, dan woat daut nich niea Gloowen en ons jäwen. Oba wan wie aunkomen un sajen, okay, waut es vondoag? Okay, ekj hia dit, ekj näm daut aun un ekj fang daut aun uttoläwen. Ekj saj, dit es waut ekj well doonen, dit es waut ekj well, werkjlich, dit woa ekj gonen utläwen. Un aus dee en Esta dan ieescht wieren en Esta, ekj woa de Varsch hia aula läsen, ekj jleew, Alden haft sikj eene lange Bootschoft reed jemoakt, woa een von dee een fein Tiet jäwen. Doa sajcht daut, dee, toolatst, aus dit, like, en dän 8. Kapitel, eent von de latste Varschen es daut, doa wia een Fast, dee jubelden, dee freiden sikj, woo see trigj wieren, woo see nu kunnen jäajen dän beesen Fient gonen. Un daut es waut wie sellen doonen. Wie sellen nich doa soo lijen un sajen, wie kjennen, ekj kaun meist nich, daut es soo schwoa, woo saul ekj daut bloos mol? Daut aula, daut es krakjt de Plon, waut de beese Fient haft. Wan wie ons met daut beschaftjen un ons denkjen, besonda met onse Wieed, daut es krakjt von waut wie woaren läwen. Oba wan wie woaren aunfangen to sajen, daut de Bibel sajcht, dit es waut daut es fa mie, dit es de Plon von Gott, dit well ekj, dit doo ekj, dan, en daut Gloowen, Hebräa 11, Varsch 1 sajcht, Gloowen es eene Jewissheit to daut, waut wie noch nich seenen, ooda daut wie daut woaren kjrieen. Wie kjennen hia nich opp Jefeela läwen, wie kjennen hia nich soo denkjen, ekj see daut noch nich, daut ekj gaunz jeheelt sie, ekj see daut noch nich, daut ekj gaunz frie sie, ekj see daut noch nich, wie motten aunfangen daut to räden. Emma wada daut äwa ons räden un sajen, ekj sie jeheelt, because de Woarheit es daut ekj sie. Un krakjt de Persoon, waut mie dise Wäakj fa daut fruach, un dan fruach hee, woo es et dan met Krankheit? Woo kaust daut dan doonen? Ekj säd, wan mien Kjarpa wee haft, dan doo ekj nich sajen, ekj sie nu krank. De werkjliche, wäa ekj sie, dee es jeheelt. Ekj sie jeheelt, oba ekj fight Krankheit. Daut mott wie kloa haben, wie sent nich ons, waut wie sent. Jesus sajcht, wie sent nie jeworden. Wan wie aun Jesus sent, dan sent wie waut Nieet jeworden. Daut waut verhäa wia, es nich mea. Wie sent waut Nieet jeworden. Soo, nu mott wie ons daut äwa ons spräakjen, sajen, ekj sie jesunt, un oba Krankheit well aun mie naun, soo ekj fight daut. De Werkjlichkjeit, ekj sie nich krank. Ekj sie jesunt, oba ekj fight de Krankheit. Stemt junt daut? Ekj jleew, wan wie daut kloa haben, dan sell wie opp eemol, okay, dit, because Gott sitt ons aus jeheelt. Gott sitt ons aus frie. Dee haft sienen Sän jejäft, daut haft aules jeläden fa ons, dee haft daut betolt, daut wie kjennen frie sennen, dee haft daut jetolt, daut wie kjennen jeheelt sennen, dee haft daut jetolt, daut wie kjennen rikj sennen. Daut es aules passieet. Wan wie nu en Jesus sent, dan es daut krakjt de Werkjlichkjeit, wäa wie sent. Wie sent soo, aus Jesus es nu hia opp dise Ieed. Amen. Soo, nu woa wie een kjlien bät en Kolossa 2, Varsch 8 bat 15 läsen. De Varschen, wan jie wellen nodachen, Kolossa 2, Varsch 8 bat 15. Okay, hia sajcht daut: Seet doano, daut jie junt nich veleiden loten derch huage Rädensoaten, wua nuscht doahinja es, dee bloos von Menschen staumen ooda von de Jeistawelt, dee oba nich von Christus komen. Soo, von dise Varsch woa wie een kjlien bät vetalen. Hia mott wie nu oppaussen. Wie läwen en eene Welt, dee läwen, de gaunz mieeschte Menschen, dee läwen doa, wua dee sajen, soo feel ekj, soo es daut. Soo, dit es waut ekj saj, dit es waut daut dan es. Dee kjennen nich doaräwa komen un sajen, ekj kaun jleewen fa daut, waut ekj noch nich saj. Wie motten, de Hebräa sajcht, daut es onmäajlich, Gott to jefaulen onen Gloowen. Soo, wan wie bloos doa läwen, waut wie seenen, waut wie feelen, waut wie hieren un waut wie aunfoten un aules kjennen, dan läw wie nich en Gloowen. Daut es nich Gloowen. Gloowen es waut, waut wie waut räden, waut wie noch nich seenen kjennen, oba waut doa aul es. Daut, en Jesus es daut doa aul. Wie sieekjen nich no waut, waut doa nich es, daut es doa, bloos veleicht hab wie daut noch nich jeseenen, un nu saj wie, wie woaren doa hankomen, de Vespräakjunk, waut fa ons es. Ekj denkj aun de Israeliten. Dee wieren aula vesproaken, en daut Launt Kanaan nenn to komen. Soo haud Gott nu jeloagen? Nä, Gott haud nich. Wuarom kjeemen dee doa nich nenn? Wäajens dee emma wada doot räden deeden un dee deeden nich jleewen. Soo, wan ons dit vesproaken es, wie nu vondoag sajen, ekj kaun et nich jleewen, ekj kaun et nich feelen, ekj kaun et nich seenen, ekj hab jehieet, oba daut es nich soo. Wie woaren daut nich seenen, wan wie woaren doa bliewen. Wie motten em Gloowen aunkomen, gaunz von sajen, wan et soo es, dan schauft et fa mie. Un aul celebraten, ver wie daut seenen. Aul sajen, daut es, wäa ekj sie, daut hab ekj, waut Gott jesajcht haft, daut hab ekj, because wie hieren daut hia ieescht vondoag wada, Gott kaun nich lieejen un dee woat et nich. Soo, wan Gott nich kaun lieejen, wan hee daut jesajcht haft von ons, wäa sent wie to sajen, daut schauft fa ons nich? Wan wie daut noch nich jeseenen haben, daut meent nich, daut daut nich schauft. Daut es dan bloos, daut woa wie wieda Gott kjanen. Un een groota Poat haft to doonen, wäajens wie Gott nich kjanen. Wie weeten nich, waut to ons jehieet. Dan räd wie nich, waut to ons jehieet. Dan hab wie eene Frucht von waut ons Mul jerät haft. Un dan blämen wie Gott. Daut schauft nich. Wie motten ons Mul oppaussen, kjikjen, waut rät ons Mul, daut daut woat dit räden, wan daut woat dit räden, dan woa wie doa noch aunkomen. Un dan sajcht et wieda, daut es soo, en Christus wont aules, waut Gott es, gaunz werkjlich. Derch Christus hab jie daut volle Läwen un hee steit äwa aule Jewaulten un Harschoften. En am sent jie uk beschnäden, doch nich von Menschenhaunt, oba derch Christus siene Beschniedunk, aus jie june fleeschelje Natua aufläden. Aus jie jedeept worden, word jie met Christus toop begroft. Met Christus sent jie uk vom Doot oppjestonen, derch dän Gloowen aun Gott siene Krauft, dee Jesus vom Doot oppwakjen deed. Soo, wua sent wie nu? Wie sent met Jesus toop oppjestonen. Wie sent nu nich mea de Sinda. Wie sent siene Säns, siene Säns un Dajchta. Wie sent oppjestonen met am toop. Aus wie jedeept worden, worden wie begroft. Soo, doawäajen kjenn wie nich mea bloos aun onse Physik läwen. Jie wieren to eene Tiet jeistlich doot aun june Sinden un aun june fleeschelje Natua. Oba Gott haft junt derch Christus toom Läwen jebrocht. Hee haft ons aule Sinden vejäft. Hee haft dän Schultschien, dee met siene Fodrungen vom Jesaz häa jäajen ons stunt, derchjesträakjen un äwa de Sied jebrocht. Hee haft dän Schultschien aun daut Kjriez jenoagelt. Soo, dit es sea, sea powerful. Wan wie ons bloos mol kjennen doa seenen, wua wie aul sent, wie sent met Jesus toop em Himmel doljesat, de Schultschien, dee es utjestrakjt, Gott sitt ons soo, aus hee sienen Sän sitt, hee sajcht, wie sent siene Säns, krakjt soo aus Gott Jesus sitt, soo sitt hee ons, wan wie aun am sent. Gott kaun nich met ons Fleesch dealen, Gott dealt met Gloowen, Gott schauft nich aum Fleesch, Gott schauft aum Gloowen. Soo, de näakjste Varsch sajcht noch, hee haft de Jewaulten un Jeistaharschoften äare Krauft wajchjenomen. Hee muak an to een Oppseenen fa äare aule Menschen un leid an wajch aus Faustjenomne. Soo, en eene Wajch hieet sikj daut hia soo, daut, okay, Gott haft daut nich aula jedonen, nu woa wie bloos gaunz frie läwen. Oba daut es nich soo. Gott haft daut jedonen, soo daut wie Autoritäet haben, wie kjennen nu jäajen daut gonen. Hee haft ons een frieen Wellen jejäft, un aun dän frieen Wellen kjenn wie nu gonen un läwen fa waut wie wellen. Oba op es daut doa, soo daut wie kjennen werkjlich aun aule Säajnungen bennen läwen, waut Gott fa ons haft. Nu woa wie noch Reema 1, Varsch 16 un 17 läsen. Daut sajcht, ekj schäm mie nich met daut Evangelium, ekj well noch eemol sajen, Reema 1, Varsch 16 un 17. Doa sajcht daut, ekj schäm mie nich met daut Evangelium von Christus, daut es Gott siene Krauft, aul dee seelich to moaken, dee doaraun jleewen. Ieeschtens de Juden, dan oba uk de Jrieechen. Hia kjenn wie daut hieren, daut kjemt derch dän Gloowen. Seelich, velangen wie doa, daut wie daut eewje Läwen haben, seelich. Oba daut es jlekjlich moaken. Dee well ons aun aules jlekjlich moaken, daut wie jesäajent sent. Seelich, jo, daut eewje Läwen un jlekjlich. Daut es financial, daut es jeheelt, daut es aun aules. Wan wie Gloowen fa daut haben, woa wie daut kjrieen. Un doa es kjeen Twiewel aun. Dan sajcht daut, daut wiest ons, woo Gott ons derch dän Gloowen jerajcht moakt un woo de Gloowen emma toonemt, soo aus jeschräwen steit: De Jerajchta woat derch sienen Gloowen läwen. Soo, läwen, daut es nich bloos nu läw wie, daut wie bloos eefach odmen doonen. Wie woaren Läwen haben. Jesus es jekomen, om daut Läwen jäwen un daut Läwen voll opp. Un daut es waut ekj well. Amen. Jo, ekj jleew, daut sent wie aula ons gaunz eenich aun, daut es waut wie wellen. Nu woa wie noch Reema 5, Varsch 17 un 18 läsen. Reema 5, Varsch 17 un 18. Derch Adam siene eene Sind harscht de Doot äwa aulem, oba dee, dee sikj Gott siene groote Jnod un Jerajchtichkjeit schenkjen loten, sellen em Läwen derch Jesus Christus harschen. Soo, wan Gott aules deed hia opp dise Ieed, dan wudd hee nich sajen, daut wie sellen harschen. Dan wia jo aules foadich, dan fält kjeene Harscha. Oba hee sajcht, hee es em Himmel un haft ons opp dise Ieed aunjestalt, soo daut wie sellen dise Ieed veendren. Daut opp dise Ieed, to de Ieed, dee wie räden, to de Menschen, dee wie räden, un werkjlich, wie komen von Ieed, soo wie motten to ons selfst doa räden. Ekj mott to mie jrods räden. Ekj mott daut Wuat nämen un räden to mie, daut dit Poat, waut Gott jemoakt haft, daut woat Gott jehuarsom sennen. Un dan sajcht daut, Varsch 18: Soo aus derch eenen Mensch siene Sind de Vedaumnis äwa aule Menschen kjeem, jrod soo kjemt derch eenen siene Jerajchtichkjeit de Rajchtfoadjunk fa aule Menschen. Soo, ne Rajchtfoadjunk, daut es, daut wie ons selfst kjennen soo seenen. Nich, daut wie nich sajen, ekj sie soo goot, doawäajen sie ekj rajcht. Oba wie haben ne Rajchtfoadjunk, dee haft Gott ons jejäft. Daut es onse Rajchtfoadjunk. Doawäajen sto wie rajcht met däm Voda. Velang emma doch, wie haben junt aul ea vetalt von mien Zeichnis, ekj docht, ekj wia een bät bäta aus aule aundre. Un oba de Rajchtfoadjunk kjrie wie nich derch woo goot wie sent. De Rajchtfoadjunk kjrie wie, wie sent rajcht jemoakt, wäajens Jesus haft dit betolt. Ekj docht Friedach aun, wan Johnny daut hia haud von, woo de Rechta wia jegonen, haud jesajcht, ekj jleew, jo, almost, haud jesajcht, ekj well mie hanlajen, daut miene Dochta nich de Strof kjricht. Soo haft Jesus sikj hanjelajcht, soo daut wie nich de Strof kjrieen. Daut es, wua wie onse Rajchtfoadjunk bennen haben. Soo. Dit es, waut wie von dit woa, ekj docht, daut kjeem krakjt met von jäwen. Jesus haft ons jejäft, soo daut wie von dee eene Autoritäet haben, un daut es Tiet, daut wie dee brucken. Wie sieekjen nich, daut wie emma wellen jedelivered woaren, oba wie sent eemol en eene Welt, wua de Sind es, Ons fält daut Deliverance, oba dan es daut uk doa, wua wie sajen, wie woaren oppstonen un daut räden, waut Gott fa ons haft, daut wie woaren harschen, daut wie woaren rejieren, wie woaren daut aunnämen, soo waut Gott sien Rikj opp Ieed kaun soo jedonen woaren, sien Wellen un aules aus em Himmel. Amen. Soo, daut näakjste, dan kjrie jie de Varsch en Aundacht, wan wie doa äwagonen. Maleachi 3, Varsch 10 un 12, wie woaren een bät sacht äwagonen, daut wie aula fein metkomen. Oba hia sent groote Vespräakjungen bie, haft aula krakjt met daut to doonen, von waut wie jrod jehieet haben. Wie haben onse Sied to doonen, soo waut Gott sient kaun doonen. Soo daut sajcht hia: Brinjt daut volle Tieendel en daut Bewoatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut hee nich woat june Frucht opp een Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wäajens jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit un ekj näm dit aun en Jesus sien Nomen. Lot die doa noch een kjlien Stekj aun. Okay, hia sajcht daut, wan wie daut ieeschte woaren, brinjt daut nenn, dan es hee reed, dän Kaputtmoaka opphoolen, de Fenstren vom Himmel opmoaken, dan kjenn wie am proowen, woo sea daut nich woat raufschedden. Un ekj kaun bloos met een Zeichnis sajen, daut sent, ekj weet nich krakjt woo väl Joa trigj, oba von wua wie dit kloa kjrieen, wua wie sajen, wie woaren daut aunfangen to doonen. Doa sent Wäakjen jewast, doa sent Tieden jewast, daut daut soo väl, doa es nich gaunz jenuach, om dän Tieendel trigjbrinjen. Oba wua wie doano sajen, wie woaren daut doonen, because wie jleewen, wan wie dit haben jedonen, dan woat Gott, wan Gott opp onse Sied es, wäa kaun dan jäajen ons sennen? Un daut bruck wie, because Gott es nich doa, daut hee well seenen, waut von ons wajch to kjrieen, hee well seenen, no ons to kjrieen. Un om daut no ons to kjrieen, bruck wie ons Poat to doonen, daut hee daut kaun no ons kjrieen. Wan Gott well bloos Goodet. Un aus wie daut kloa kjrieen, hab wie daut aunjefongen to doonen, daut sent weens 5 Joa, daut wie daut emma jedonen haben. Un wie seenen bloos, woo de Säajen es raufjekomen, woo wie sent jesäajent worden, woo wie haben mea aus, daut äwavoll es, de Schoot äwavoll es, daut Poat kaun ekj noch nich sajen, doa läw wie noch no, oba wie haben mea aus jenuach. Wie haben fein, soo väl daut wie kjennen sea fein läwen, daut Poat kjenn wie aul seenen. Un daut haft jebrukt, daut wie haben daut räden, daut jleewen. Wan wie sent foaken wada doa jewast, dan denkjt wie soo, na, woo woat daut krakjt woaren? Dan halpt wie ons aum sikj denkjen. Sorjt junt om nuscht, oba lot Gott met Bäden un Dankscheen sajen aules weeten, waut junt fält. Okay, wie brucken nich to sorjen. Wan wie sorjen doonen, dan moak wie daut soo to sajen een bät too, daut Gott nich schaufen kaun, because hee well dan ons kjrieen. Wan wie jehuarsom sent, dan es daut op. Soo, dan mott wie bloos wada sajen, okay, wie jleewen dit, wie nämen dit aun, aus wie daut nu seenen, aus wie daut nich seenen, doano woa wie gonen opp daut, waut hee vesproaken haft. Soo, nu woa wie dee, waut dan de näakjste es, dee woaren no bowen weeten. Soo, 2. Korinta 9, Varsch 6, daut sajcht: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sien Nomen. Noch dee von jäwen. Lukas 6, 38 sajcht: Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sien Nomen. Un noch een Dinkj, waut ekj hia well sajen. Sea väl Menschen, dee wellen emma sajen, de Descha, dee haft een bät mea Jroots to läwen. Un daut wia bie mie uk emma een bät soo. Na jo, eena deit je bloos de Oabeit, waut doa mau weinich es. Oba wan Gott sien Säajen opp daut es, wie derwen bloos aun Gott sien Säajen hoolen. Wie doonen nich, wie dependen nich, wie sent nich bloos aufhenjich von krakjt waut onse Henj bloos kjennen vedeenen. Dise brukt Gott, toom dee säajnen. Oba wan wie aun Gott sien Säajen läwen, dan woat, doa sajcht een Varsch, ekj weet nich, wua daut es, oba daut sajcht: Un waut emma jie doonen, well ekj junt säajnen, wan jie en miene Wäaj gonen. Amen. Soo, daut haft nich soo sea to doonen, woone Oabeit ooda waut wie krakjt doonen. Wan wie en Gott sien Säajen sent, dan kaun Gott daut säajnen, dan woa wie mea aus jenuach haben. Soo, wie derwen nich soo sajen, okay, na, daut es, dan woa ekj uk krakjt daut gonen doonen. Kunn veleicht nich daut sennen, wua wie en gifted sent. Soo, woa wie bäden. Voda, wie danken die fa diene Vespräakjungen, wie danken die fa woo goot du best, wie danken die, daut du hast een gooden Plon fa ons. Un daut wie von die aun seenen, du best fa ons, du hast dän beesen Fient kraftloos jemoakt un du hast ons eene Autoritäet jejäft, toom noch von die aun daut nengonen un daut haben, waut du fa ons vesproaken hast. Un ekj bäd vondoag fa jieda eena, waut hia es, waut dit hieet, waut noch woat hieren, daut dee woaren daut nu kjrieen, waut du vesproaken hast. Un ekj bäd, daut wie woaren Gloowen haben, wie woaren daut jleewen un daut räden un daut denkjen, waut du deist äwa ons. Ekj säajen jieda een, waut du trigjbrinjen deist, waut du jäwen deist un waut du sajen deist. In Jesus' name, amen. Nu es et reed toom jäwen, trigjbrinjen, sajen. Soo, daut näakjste, helt mie welkom heeten Elden fa de Bootschoft. Good morning, church family. Aus jie hia bennen sent, aus jie online sent, wua emma jie sent, aus jie aum Radio horchen, Gott sien Fräd bloos äwa jiedren een. Vondoag es nich Apostel John Wall hia, oba wie sent aula Gottes Kjinja, soo wie sent hia vondoag, wie woaren hia doano daut doonen, wuatoo Gott ons beroopen haft. Un wäm jeit daut noch mol soo, daut, ooda haft et aul mol soo jegonen, wan nich nu krakjt, jie haft jeit daut soo, ekj läs et en de Bibel, oba ekj see daut nich. Haft mol irjentwäm daut soo jegonen? Ons jinkj daut en 2012, jinkj ons daut uk soo. Ekj weet, een Dach, daut wia eens morjes, aus miene Fru un ekj oppstunden, un eens fruach see mie, hia en de Bibel läs wie aul dise Dinja von Heilunk un von aul dise Dinja. Wuawäajen see wie dee nich? Un wie hauden nich Auntwuat, like, waut, daut es hia un daut hieet sikj real un daut feelt sikj, oba daut es nich fa vondoag. Un daut wia sea interessaunt. Meist fuaz no däm, dan haud de Kjoakj, wua wie dan tus hieeden, haud de Pastor Peter Breisky enjelot. Ekj weet nich, aus wäa von junt dän kjant. Wia een sea, sea stoakja Maun Gottes. Ekj jleew, dee haft, waut ekj weet, es daut de Maun, waut daut supernatural, daut dollste haft hia en dise Area nenjebrocht. Doa sent ea veleicht uk aul some jewast, veleicht sent krakjt soone groote jewast aus dis Maun. Oba dee haft mien Läwen un ons Läwen besonda een grooten Unjascheet jemoakt. Dee kjeem doa no de Kjoakj un dan funk hee aun von Wunda to vetalen. Dee vetald von groote Dinja un wie horchten un wie wudden wellich doa ha lenja jehorcht. Jeweenlich wia wie soo, wan daut ieescht, aus owes Klock 9 wia, dan wia et aul Tiet om de Kjoakj opphieren. Wie wudden doa wellich ha bat Klock 12 jesäten un jehorcht, because dee Maun, daut wia bloos to hieren, doa wia väl doahinja. Un dee vetald von, woo see en de Hiesa jebät hauden un dan hauden Toilets aunjefongen to flushen. Un de beese Jeista wieren bloos rutjefoaren un aul soone Dinja, daut wia aules soo nie. Daut funk aun doa to han to komen, daut aul daut, waut wie läsen deeden, met eens wia wie aun, okay, daut jeft noch soon Staut. Un dan daut aundre, waut hee vetald, vetald hee soo dit. Hee säd, am hauden see enjelot, aus een junga Pastor, hauden see am enjelot, no eene Kjoakj to komen prädjen. Oba siene Oabeit, hee wia von Kanada, en eene groote Company, wua hee schaufen deed, hee haud eene Oabeit, wua hee, ekj jleew, hee wia een Architekt, wua hee must aul daut, de Jebieda, groote Jebieda molen un aufmolen, design, or whatever, hee must krakjt doonen. Un dan sajcht hee, haft hee sien Wieet jefroacht, aus hee wudd kjennen dan doa Owentkoaken haben. Hee sajcht, de Wieet, du kaust daut aula doonen, waut du west. Ekj well, mondags morjes saul dit hia bloos, saul dit aula foadich sennen. Un haud wia een gaunza Stopsel jewast, waut hee saul doonen. Un aus hee doa prädjen deed, ekj weet nich, woon Dach et aunjefongen haud, oba anyway, mearere Doag haud hee doa jeprädicht. Un aus hee doa jeprädicht haud, un Menschen hauden wullt Jebäd haben, hee wia emma soo owes gaunz utjewast. De Menschen hauden daut Wuat oppjenomen. Un dan sindachs owes haft hee sien latsta Service. Un hee es, 100 Prozent meed. Hee kjemt no Hus, daut es een Enjstje auf, oba hee kjemt no Hus un hee denkjt, soo mondags morjes saul dee Oabeit foadich sennen. Hee sat sikj en sienen Office-Stool un aus hee sikj doa dol sat, dan sajcht hee: "Heilja Jeist, halp mie met dit." Un hee säd, dan wia hee enjeschlopen. Un zemorjes woakt hee opp un dan sajcht hee, un dan kjikjt hee opp daut Papia un daut es aula utjefelt. Soo, doa kunn ekj daut seenen, daut wia dan fa mie een sea, sea waut Grootet. Un dan kunn wie daut seenen, daut wia fa vondoag uk noch. De Wunda un Tieekjens, dee sent noch fa vondoag, nich bloos fa ieescht emol. Un daut es, wua ons Läwen endren deed. Un dan meist fuaz no daut, dan fua wie en een Jugendcamp. Wie wieren dan Jugendleida en de Kjoakj. Un dan fua wie en een Jugendcamp. Un aus wie bie de Jugendcamp wieren, dan passieeden doa krakjt dee Dinja. Doa worden Menschen von beese Jeista frie. Doa worden Menschen, de Menschen fungen aun, de Taufe vom Heiljen Jeist wia, dee fungen aun en Tungen to räden. Un dee fungen, de eene Persoon, dee weet ekj, dee wia en Wapuka, wäa es mol en Wapuka jewast? Meist irjentwäa es doa. Soo, doa hinjen opp eene Städ, doa haud hee eene Fogata, daut es wua wie dan uk wieren. Un dan met eens wia eene Persoon, dee haft doa naut Stoot jeroat. Dee licht bloos opp de Ieed un roat, ooda saut doa, ekj weet aul nich waut. Dee roat doa un fa eene lange Tiet, met eens funk dee aun doa to lachen. Daut wia een Lachen, waut eefach von Jeist wia, dee wia gaunz em Jeist bennen. Un doa aun de eene Kaunt, doa wia eena, doa wia to seenen, dee wia 100 Prozent connected met Gott. Dee funk aun en Tungen to bäden un dee sach soo, dee wort bloos nuscht aun eena von dän aundren. Un opp de aundre Städ wia eena, dee beese Jeista manifestieren. Dee schämd daut Mul un de beese Fient, dee must en de Autoritäet von dän Pastor, must dee rutbrinjen, waut hee doa bennen wia un waut sien Plon doa bennen wia. Soo aus wie hia latst uk sagen, hia dis Weekend. Un aus dee daut, aus dee ieescht frie wort, de Mensch haft gechanged. Daut es vondoag een Maun Gottes. Daut es aul mearere Joa trigj. Un ekj weet, daut wia dan een Jugendjung. Un ekj weet noch, de Jugend, aus dee trigjkjeem, dee wull opp de ieeschte Benkj sitten. Dee wieren mootich, dee wieren aum Fia. Dee hauden Fia jekjräajen. Un daut wia von veschiedne Kjoakjen toop, daut wia, ekj jleew, dree, vea veschiedne Kjoakjen, waut wie soo daut dee met de Jugend toop wajchjefoaren wieren. Un doa wia een grootet Fia aunjestekjt. Ekj wensch, daut wia aula soo daut jebläwen. Ekj wensch, daut wia aula, oba ekj weet dan noch, Gott sien Wuat, doa es eene Krauft hinja. Un daut woat nich ladich trigjkomen. Wan uk nich aules soo utkjeem, aus wie wudden jewenscht haben. Oba doano, Gott haud doa eene groote, groote Oabeit jedonen. Menschen äare Läwes worden veendat. Un besonda ons. Oba ekj weet nohäa, eemol aus wie dan trigjkjeemen. Von, wie wieren irjentwua hanjefoaren met de Jugend toop, de Kjoakj haud eene Bos. Dan saut ekj auf un dan stunt ekj doa besied un leet de Jugend raufgonen. Un dan wia een, krakjt dis Jugendjung, waut doa frie wort von beese Jeista. Dan kjeem dee, fruach: "Kaun ekj fa die bäden?" Soo, dee bäd doa fa mie. Un veschiedne Dinja. Un daut es, wua ons Fia haft mol aunjefongen mol to brennen, wua wie haben jeseenen, daut es werkjlich fa vondoag, daut es werkjlich soo. Un doa sent Menschen jewast, hauden daut wullt ut onse Läwes rut doonen. Un dee haben nich kunt. Daut felt sikj maunchmol soo, wie wieren waut auleen met dit en een Wajch. Oba doa wieren emma Menschen, waut doa besied ons jinjen un ons Moot toospruaken. Un wie sent maunchmol, wieren een bät läaja jekomen, wieren hecha. Un nu sie ekj sea dankboa. Ekj hab dan meamol jebät, daut ekj wensch, wudd noch meamol soone Menschen jäwen aus een Peter Breisky. Un wan dee wia oolt un dee läft vondoag nich mea, dee es some Joaren trigj jestorwen. Un vondoag sent wie hia krakjt jesäajent met een Apostel John Wall un Anna Wall. Un dee jleewen aun deeselwje Dinja. Fa mie es daut een Säajen un ekj jleew, Gott haft daut Jebäd dan erhieet. Soo, wie sent jesäajent, daut wie hia kjennen Poat sennen von dit. Daut wia nich de Bootschoft, oba ekj well met dit aunfangen. Wäa wia väaje Weekend hia? Sent wie hia aula jewast? Mie sitt soo, wie sent hia aula jewast. Meist aula. Wäa nich es, dee haft veleicht online jewatcht. Ekj weet nich, waut jie von de Wäakj jehaut haben, nu no däm. Daut weet ekj nich. Oba ekj weet soo väl, Gott sien Wuat es soo. Amen. Wan Gott jerät haft, daut es soo. Un daut es wua ekj woll, vondoag, ekj hab goanich eene lange Bootschoft jehaut, wan jie haben Lunchkit metjebrocht, daut hab ekj vondoag vejäfs, jie kjennen tiedich no Hus foaren. Ekj docht, Peeta wudd met mea. Oba daut Thema, daut es Gott sien Wuat. Un Gott sien Wuat, waut deit Gott sien Wuat? Un es Gott sien Wuat woa, es sikj daut dan noch felt, Peeta haud daut hia aul wesse. Wäa haft aul een Wuat jekjräajen von Gott fa een Weekend? Meist aula. Ekj jleew, wie haben aula. Veleicht nich direkt een perseenlichet Wuat, nich onbedinjt, veleicht nich. Oba wan hia es eene Prädicht jewast un wie haben daut aunjenomen, daut es von Gott, waut hia jerät es, dan es doa een Wuat. Dan es doa, dan haben wie waut jekjräajen. Un oba some von ons haben Wuat jekjräajen perseenlich, waut Gott een Wuat jekjräajen, daut Gott ons een Wuat jejäft haft derch Profeet Aaron. Soo, wäa jleicht aul een Wuat, een profeetischet Wuat? Wäa luat doa no? Meist aula, nä? Ekj jleew aula. See sajcht daut jetzt sea scheen, daut es smaklich un weet nich waut aula. Oba, waut doo wie met daut? Waut doo wie met daut Wuat, waut Gott ons jejäft haft? Foa wie no Cancún un dan doa aun de Beach sitten un luaren, daut waut aula passieren, waut Gott jesajcht haft? Ooda waut doo wie daut näakjste? Wan wie, ekj jleew, daut es krakjt daut Jäajendeel. Daut es krakjt, wie denkjen hastich soo, een profeetischet Wuat es goot, oba wan wie nich reed sent, om Veauntwuatunk oppnämen, responsibilities oppnämen, dan woat Gott most likely nich väl wieda haben fa ons. Hee haft een Wuat, waut emma es fa ons, oba een besondret Wuat, wua hee die to brucken well. Hee well met dee Menschen schaufen, waut doa op sent un waut doa waut met doonen. Doa sent Menschen, dee kjrieen profeetische Wieed un doonen doa nuscht met, un näakjstet Mol wellen see wada eent. Un ekj jleew, foaken woat Gott sajen: "Weetst waut, lua ieescht, ekj well ieescht mol luaren, waut du met daut ieeschte waut jedonen hast." Soo, wan Gott räden deit, un wie haben daut jehieet hia dise Weekend, ekj jleew, jieda eena haft daut kunt äwakjikjen met Gott sien Wuat, daut daut stemt. Wan en sien Wuat sajcht daut en Hebräa 4, Varsch 12, daut es wua ekj well hangonen. Doa sajcht et soo dit: "For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit and of joints and marrow, and as the discerner of the thoughts and intents of the heart." Gott sien Wuat, daut es läwendich. Un wan Gott sien Wuat läwendich es, dan hab wie eene Oppgow, wan wie von Gott sien Wuat kjrieen, dan es et fa vondoag, dan kjenn wie doa vondoag waut met doonen. En Psalm 119, Varsch 105, doa sajcht et, Gott sien Wuat, daut es eene Laump fa onse Feet. Gott sien Wuat, daut deit ons guiden. Gott sien Wuat, daut deit ons trajchtwiesen. En 1. Mose 1, Varsch 3, doa weet wie jlikj aula utwendich, waut et doa sajcht, nä? Then God said, Gott sien Wuat wia: "Let there be light, and there was light." Waut ekj hia ut dis Varsch rutnämen well, wan Gott jesajcht haft, dan passieren de Dinja. Hee säd, et woat Licht sennen, un dan wia doa Licht. Daut es nich veleicht. Hia hieet sikj soo, aus et plötzlich jeworden. Daut es bie eene Wäakj aules passieet. Oba vondoag, wan du hast een Wuat jekjräajen hia verje Wäakj, verje Weekend, hast du daut nu aul jeseenen, daut daut passieet es? Wäa haft nu aules jeseenen? Von de Wieed? Kjeena, nä? Gott deed sikj en daut Wuat, waut Gott fa ons haud derch Profeet Aaron, dee deed sikj verjen Sindach fuaz bewiesen opp een Wajch. Ekj jleew, daut es noch mau een kjlienet Poat von daut. Oba väle Stekja, doa mott wie waut to doonen. Wan Gott räden deit, un hee haft een Wuat fa ons, daut es gaunz jeweenlich, opp irjent een Wajch, waut hee räden deit, daut woat Gott sien Kingdom buen hia opp dise Ieed. Gott sien Kingdom waut jebut woaren. Daut haft emma eene Uasoak, eene jratre Uasoak, es bloos krakjt nu fa eenem sien perseenlichet Woolsennen. Ekj jleew, hee woat ons noch mol surprisen met een Wuat, waut besonda bloos direkt fa eenem es, daut jleew ekj werkjlich. Oba dan, wan et fa eenem goot es, dan woat et fa de Kingdom uk sennen, wan wie schaufen en daut Kingdom. Oba väle, väle von de Wieed, waut wie kjrieen, doa mott wie waut met doonen. Un waut doo wie met dee? Ekj weet, wie wieren, wie sent opp veschiedne Städen jewast, derch de Tiet. Wie sent en States Conferences jewast. Un wie haben Wuat jekjräajen von Gott, derch de Persoon, waut doa aun ons jeministert haft. Un wan eena daut ieescht weet, dit es een Wuat, dit es jlikj von Gott. Daut jeit nich noch mol soo, ekj weet daut, ekj weet daut, ekj weet, dit es von Gott. Ennalich feelen wie aul daut. Dan woat daut noch confirmed von eene Persoon, waut du gaunz nau weetst, waut die noch niemols jeseenen haft un niemols jekjant haft. Un dee kjant veleicht nich mol eene Persoon, waut du kjanst. Un soone Persoon kjemt Wuat sajen un daut stemt toop met waut en dien Bennastet es, un daut stemt met Gott sien Wuat. Un dan kjemt noch de tweede Persoon. Dan weetst du, daut du weetst, daut du weetst. Un wan Gott räden deit, daut es Woarheit. Daut es Woarheit. Bloos waut doo wie doamet? Ekj hab, met de Wieed, waut ekj von Gott jekjräajen hab, ekj hab waut aun dee aunjepott, daut wan daut, wiels de Wieed, waut hee jesajcht haft, waut ekj soo. Un waut, eent von de Dinja, hia durf ekj nich mol aunputtren, oba daut ekj hia nu räden doo von de Prophecies, daut haft met dit to doonen. Oba daut haft met mea to doonen. Daut haft noch met väl wieda waut to doonen. Eene Tiet, ekj haud een Droom, daut es, I don't know, ekj wudd sajen, 5 Joa trigj, daut ekj wudd to Menschen räden un daut wudd soo räden, soo aus een 8 Zoll Rua Wota met Druck, daut daut meist nich aula rut kunn. Daut hab ekj noch nich jeseenen, oba ekj jleew doano, daut woat een Dach passieren. Un wan daut passieren woat, dan hoolt junt faust, wan jie doa woaren sennen. Dan woa jie aula naut woaren. Nu denkj ekj aun dee, waut veleicht sajen, see sent hia fa een Weekend jewast. Un dee haben nich een Wuat, dee feelen soo, dee sent von mie jekomen. Haben veleicht een Wuat jekjräajen, oba dee sent jekomen expectant, dee dochten, dee wudden Wunda beläwen, dee wudden veleicht frie woaren, ooda jeheelt woaren. Un daut es nich passieet. Waut dan nu? Ekj hab goode Nieichkjeiten fa dee aula. Hebräa 11. Hebräa 11, Varsch 1, daut sajcht, daut es dit. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Soo, wan wie daut nich seenen, wan de Gloowen es, daut something, waut wan wie nich seenen un daut doano woaren jleewen. Daut es een foundation, soo to sajen, waut wie buen doonen em Gloowen. Nich oppjäwen. Nich oppjäwen, wan jie nich aules jeseenen haben. Un en de 2. Chronik 7, Varsch 14, woa wie doa han gonen. Miene Bibel wia daut zemorjes noch bie, ooda daut es hia nu uk noch. Daut weet jie jlikj aula veleicht aul utwendich. Dis Varsch es fa mie aul fa Joaren emma een groota Varsch jewast, een besondra. Un ekj lia bloos mea von dän Varsch. Dis Varsch, dee sajcht, es dit: My people, Gott sajcht dit, my people who are called by my name. Bie wäm? Bie sienen Nomen. Amen. Waut von dee? They will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, and I will forgive their sin and heal their land. Wäms Sind well hee hia vejäwen? De Christen äare. Hee sajcht hia, de Menschen, waut bie mienen Nomen jeroopt sent, wan dee woaren sikj deemootjen un bäden, dan woat hee dee Sinden vejäwen un äa Launt heelen. Un hee woat uk de Menschen äare Sinden vejäwen, dee waut nu noch nich bat doa sent. Oba hee vejeft onse Sinden, waut wie doonen. Un Oba waut brukt daut? Ons deemootjen, no sien Jesecht sieekjen. Daut es, wua ekj han well. Välmol, wan wie eene Prophecy kjrieen, wie wudden jlikjen, wan et bloos von selfst hia en eenen kjeem un aules wudd bloos von selfst gonen ooda wieda. Oba wan wie nich no sien Jesecht sieekjen woaren, sien Aunjesecht sieekjen opp iernst un kjikjen, wäa de character of God es un waut hee met dit meent, dan woa wie nich, dan kaun daut leicht vetrakjen, soone Dinja. Un wan dee vetrakjen doonen, dan woa wie bloos bliewen bie Gott sien Jesecht sieekjen. Sien Jesecht, un sien Jesecht, daut es Leew. Sien Jesecht, doa haft daut Bloot äwajeschält von de Dornenkroon, waut opp sien Kopp wia. Daut Bloot es doa äwajeschält. Un doa es doa von doa Leew bennen un doa es Jnod un doa es Vejäfnis bennen en sien Jesecht. Un wan wie daut woaren utläwen un wie woaren to aundre Menschen, met aundre Menschen uk soo omgonen, wie woaren, ea lota woa wie trigjkjikjen, dan woa wie seenen, huh, nu es et passieet. Dit es, waut Gott säd, un daut es passieet. Välmol saj wie, de Dinja sent nich passieet, un wan wie oba woaren trigjkjikjen, woa wie seenen, oh wow, daut es doch aul passieet. Bloos ekj haud een aundre, en mien Jedanke wia sest waut. Oba wan ekj trigjkjikj, met de jeistliche Uagen kjikj, dan es doa noch mea. Soo, wan du doa best un du wurscht jlikj mea beläwen, bliew biem Sieekjen. Sieekj Gott sien Jesecht. Un wan wie daut ieescht woaren sieekjen, wie woaren finjen, sajcht hee. Un maunchmol to ons Gloowen stoakjen, wan Dinja nich fuaz soo flauschen, nich gaunz soo goot gonen aus wie wudden wenschen. Un de Dinja nich soo aum Plauz faulen. Wie haben eene Prophecy jehieet. Wie seenen noch nich waut. Ekj hab miene, de Prophecies waut ekj jekjräajen hab, meist aula go ekj trigj en een YouTube-Video. Daut es ne Schia, ekj weet nich, aus jie weeten. Dan doo ekj daut eensje doa rutklippen. Daut meent nich, daut de YouTube-Video de aundre daut doa nu nich seenen kjennen. Daut meent bloos, ekj doo daut doa rut un dan doo ekj daut een Copy moaken, daut doo ekj en miene Notes saven. Soo, ekj hab doa adelje soone Stopp Prophecies bennen. Un dee doo ekj oppbewoaren. Un ekj wudd roden, doot daut aula. Wan jie een Wuat jekjräajen, wiels välmol saj wie daut nich fuaz, dan nu hab trigjkjikjen. Hey, nu kjenn wie seenen, nu es et passieet. Wan noch nich es, dan daut wieda Gloowen buen un daut bloos bliewen biem daut spräakjen. Because, un dan uk dee äwahorchen. Wan wie dee äwahorchen, wan wie ons doa nu feelen, daut daut uk passieet, dan uk äwahorchen un sajen: Dankscheen, Gott, daut dien Wuat bloos werkjlich to seenen es, daut et Woarheit es. Un wan noch nich daut, dan bloos sajen: Ekj woa bliewen biem Jleewen. Ekj woa bliewen biem Jleewen, wan ekj daut uk noch nich see. Soo, daut es waut mie jankat met to deelen. Mie feelt sikj soo, ekj well doa bloos proowen Moot to spräakjen, wiels jehieet haud wie väaje Wäakj soo väl, daut wie wudden lang, lang läwen kjennen met daut, wan wie Gott sien Jesecht sieekjen woaren. Wan wie sien Jesecht woaren sieekjen, un wua kjenn wie sien Jesecht finjen? En Gott sien Wuat. Daut es eene goode Roadmap. Daut es nich een GPS, daut es eene Bibel uk. Oba hia es een GPS bennen, oba hia es eene Bibel bennen. Soo, wan wie doa woaren de Bibel werkjlich Gott sien Jesecht sieekjen, dan woat ons Läwen veendat woaren. Dan sent doa veleicht noch Persoonen, dee sajen, daut see kjennen daut noch nich vestonen, wan de Dinja hia een bät aundasch passieren, aus wie jewant sent, un doa passieren framde Dinja. Ekj hab fa die uk een Wuat. Wan wie met onse fleeschliche Uagen kjikjen, dan sitt daut nich ordentlich. Met de fleeschliche Uagen kjikjen, dan sitt Deliverance, frie woaren un soone Dinja, dee sitt eenjemol schwiensch. Oba wan wie jeistlich kjikjen, dan kjenn wie doa sest nuscht seenen aus Leew un de Passion, waut Jesus fa de Menschen haft. Daut es, waut en de Bibeltiet passieet, un daut es, waut hia passieet. Un fa dee Persoon, waut daut vondoag nich vestonen kaun, bäd ekj bloos, daut Gott de Uagen woat opmoaken. Soo aus hee dän Blinjen daut Bloot, met sien Kjwiel daut Bloot aunrieren. Un daut aun dän Blinjen sien Uagen aun. Soo daut bäd ekj, daut du daut uk woascht seenen, daut woascht du kjennen met jeistliche Uagen seenen. Un wan wie daut ieescht met jeistliche Uagen seenen, dan sitt daut aundasch. Mie wundat daut nich, wan wie met fleeschliche Uagen kjikjen, dan sitt daut nich schmock. Un daut es uk nich schmock. Oba jeistlich dan es daut bloos, waut Gott ons to beroopen haft. Un daut es bloos, waut dan passieet. Mea freedom, more glory. Toolatst well ekj met junt toop läsen Psalm 27, Varsch 8. Haft june Bibel uk Psalm bie? Waut sajcht et dan en Psalm 27, Varsch 8? Ekj woa dit hia läsen, dan kjenn jie daut noläsen. Wäa emma daut von Hoaten kaun metläsen. When you said, "Seek my face," my heart said to you, "I will seek." Soo, woa wie met dise Enstalunk no Hus foaren, un woa wie Gott sien Jesecht sieekjen, bäta sien Hoat kjanen lieren, un bloos wieda wajch gonen. Un wan du von dee Persoon best, waut es aul mearere Mol rom Jericho jegonen, un du hast noch nich daut jeseenen, wua du nu sieekjen deist, bliew biem Sieekjen. Wan Volkj Israel doa wia sas Mol rom de Wall rom jegonen, dan wia nich breakthrough jewast. Soo, wan du motst säwen Mol rom gonen, go daut säwende Mol, wan dän säwenden Dach noch säwen Mol, säwen motst rom gonen, dan woa wie daut doonen. Ekj well junt met mie toop Moot toospräakjen. Woa wie nich groots opp biem 40. Mol oppjäwen, wan daut bloos noch eemol mea wudd jefält haben. Jieda Kaust es veschieden, woa wie wieda wajch gonen. Un wan irjentwäa es, waut wudd jleichen Jebäd to haben, komt no väaren. Un Pastoral Team es hia, es vondoag met Klandasch jeweenlich, oba wie sent wellens toom Bäden fa junt. Soo, Gott es Säajen un hat een jesäajenden Dach.